Mzibambo uyu mukumuonayu amadya mchenga njelo amakhala ngati chakudya chake cha pamtima cha tsiku ndi tsiku muja momwe inu mukondera nyama muja. Nthawi zambiri pomwe wakhala amakhala ndi kambale kake kamiyalayi nkumakukuta. Zicheka bwanji muja momwe miyala ilimbira munthu wabwinobwino ngati uyuyu nkumakukuta. Abale, mzibambo uyuyu ndi ndani? Ndi chani chinachititsa kuti aziye zinthu zachabe chonchi? Nanga kwawoko anthu amatinji akaona mkulu amene yuyu moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala. Ife Dean Studios timagulitsa malonda osiyanasiyana online ndipo timatumiza dera lina lililonse m'Malawi muno. Tili ndi WhatsApp group la malonda komwe timatumiza malonda awa tsiku ndi tsiku. Ofuna kupanga join ndisiya link mu comment box. Dzina lake ndi Jean Marie wa ku Congo. Anthu kwawoko amangomutchula kuti Jamaa sikuti anangofikira pomadya njelo azichonchi ayi. Iyeyu poyambapo anabadwa zabwinobwino muja momwe inu ndine tibadwira nkumakula. Jamaa pachiyambipo makolo ake akamupasa chakudya ndi kudya, iye ati samapeza nacho bwino mpaka amadwala, koma akangodya zimiyalazi ndi zimakala zakezo ndiye ati amakhala ndi mphamvu komanso amachira pompopompo. Ndiyeno tikuyambira pamene papa ndi pomwe Jamaa anazindikira kuti zakudya zake zomwe zili zomanga thupi lake ndiye ndi zimene zizi, osati zokudya zomwe inu ndinezi timadya. Makolowa anali odabwa ndi mchitidwe wa mwana wawo okana kudya chakudya chabwinobwino koma kumadya achinadoti ndi zigulu mwandazi nzawo, moti mpaka makolowo anayamba kumaganiza kuti mwana wawoyu nkutheka si wa ku dziko kunoko komwe tili kuno, mwina amayenera kubadwira ku planeti ina, koma angakhale amadya zimakalazi thupi lake silimaonetsa kupangidwa affect mu njira ina iliyonse. Komabe makolowo anayamba kusaka thandizo la mankhwala kuchokera ku zipatala kuti mwina akhoza mwana wawoyu kupezeka ndi vuto kamba kakudya miyala mchenga ndi makalawa. Mayi yake a Jamaa akuti amakayikira kuti mwina mwana wawoyu anatengera iwo zodya makalazi popeza iwonso ankadya makala pa nthawi yomwe anali ndi pathupi pa mwanayo. Mayiwo akuti mwana wawoyu ndi wabwinobwino, si wamisala ngakhale ali ndi khalidwe lodya zinthu za mtundu umenewu. Abale ake a Jamaa amaona ngati popeza amadya zimenezi mwina akhoza kuononga nazo mano ake, koma akuti mano ake a Jamaa ali bwinobwino kuposa anthu omwe timadya chakudya chabwinobwinofe. Jamaa ndi osakwatira koma akuyembekezera kuti azakwatira, koma anthu amati nzosatheka kuti azakhale pa banja chifukwa kukhala ndi patina odya mchenga njelwa ndi makala ndi zoopsa kwambiri. Mwina tsiku lina nkuzatafunanso wachikondiyo. Mwini wakeyu akuti kudya zimenezi nzabwino zedi kusiyana ndi kumadya chakudya chabwinobwino chifukwa izi sizimamupasa nkhawa kamba koti ndi zopezeka pena paliponse komanso zilibe mtengo wina uliwonse, pomwe chakudya chathuchi nchodula kwambiri. Anthu kwawoko amati ameneyu ndi wamisala kamba kazakudya zake zomwe iyeyo amadya pomwe anthu ena sangadye. Komanso abale ake akuti iyeyu ndi wabwinobwino, alibe mavuto ena aliwonse mu ubongo wake. Kafukufuku anapeza kuti si iyeyu yekha amene amadya zinthu zachilendozi. Ku Kenya kuliso mzimayi wina dzina lake Catherine amene naye amangodya doti. Ku India kuliso mzibambo nayenso amadya matope komanso njelwa dzina lake Anagundi. Anthu amati zimenezizi zimachitika munthu ukakhala ndi nthenda imene imamupangisa munthu kuti asamakhale ndi chilakolako chofuna kudya chokudya koma zinthu ngati zimenezizi zokha. Nthenda iyi imatchedwa phika imatha kupezekanso mwana komanso anthu amene mitu yawo sigwira, koma kwa Jamaa ndi zosiyanira napo chifukwa akuti iyeyu mutu wake ndi ogwira bwinobwino ndithu. Ukakhala moyo wake wa tsiku ndi tsiku Jamaa kwa iye ati ulibe vuto kamba kuti zonse za iye nzabwino. Mwina mungakhale ndi vuto ndi inuyo omwe mukumvera nkhani. Osayiwala kupanga like komanso share abroad Jamaa.